Ymddangosodd y Dirty Words gynta'r Bandit nôl yn yr haf ym mrwydr y bandiau ym Maes B. Wythnos dwytha, aethon nhw lawr i Lunden ar gyfer Gubba Ubba Global Battle of the Bands, lle mae 24 o fandiau amgylch y byd yn dod at ei gilydd gyda siawns i ennill 100,000 o ddoleri a thaith byd eang. Ond 100,000 o ddoleri? Come on, Dirty Words! O, da ni wedi rhoi uffar lot o waith iddo fo. Da ni wedi gorfod methu, wel, canslo ysgol a siarad efo'r prifathro bob dim am 3 diwrnod a Dave efo coleg hefyd. Ac da ni jyst wedi bod yn practisio non-stop am yr fatha 2 wsos dwytha hefyd. So, well bod ni'n neud eitha dda. Be oedden ni'n meddwl gyntaf oedd, ie, mae'r $100,000 a'r World Tour yn ffantastig o idea, ond dwi'n meddwl yr rheswm penodol nathon ni ddewis wneud o oedd jyst i ni gael chwarae rhywle fatha Underworld a ella Electric Ballroom. Ladies and gentlemen, welcome to the G-Bolt Challenge. Mae rowndiau cyn derfynol yn cael eu cynnal dros 2 ddiwrnod yn yr Underworld yn Camden. O'r 24 band sy'n cystadlu, dim ond lle i 7 fydd heno i fynd drwodd i'r rownd derfynol yn y lleoliad chwedlonol Electric Ballroom. The Dirty Words came through the Welsh competition, and they beat some very highly professional bands in the process, but what got them through was their solid songwriting. Dyn ni jyst gorffan perfformiad ni yn Global Battle Bands. Dwi'n meddwl o'n i'n eitha da. Ie, oedd yn iawn. Dwi'n meddwl, gobeithio bod ni wedi gwneud digon i fynd drwodd. Dwi'n gobeithio. Jyst i gael chance arall. The 7 bands that go through from tonight's show. Japan's Moja, the Dirty Words from Wales, who were fantastic. They're through. Da ni drwodd! Dwi'n mor falch bod ni drwodd. Mae rownd derfynol wedi cyrraedd yr Electric Ballroom yn Camden. Mae'r Electric Ballroom yn brilliant, cos mae'n llwythi o bandiau sydd wedi fatha dylanwadu'n massive yna ni. Di chwarae yma fatha Blink-182. So Paul McCartney played here quite recently. The Gallagher Brothers play here with Ocean Colour Scene. We get a lot of rising bands, bands that are just about to, you know, hit the big circuit, as it were. From the Faroe Islands, please give it up for the boys in the band! Da ni ddod lawr i Llundain i cefnogi Dirty Words. A mae 'na lot o bandiau rili dda yma, so dwi'n meddwl bod nhw wedi gwneud dda iawn i ddod hyn o bell. Oedden nhw wedi just mynd allan a chwarae y gorau dwi erioed wedi gweld nhw'n chwarae. Dwi wedi bod yn gwrando ar y bandiau i gyd a dwi'n meddwl y Dirty Words dylai ennill. O, brilliant. Dim ots beth i gweud, dwi'n enjoying hyn gymaint o'n i. Drummer. Just chwarae fan'na. Amazing. We can please have the judges to come backstage. Dyn ni aros am y results wan. Teimlo dipyn nervous, ond dwi'n meddwl fod bob un band yn da a maen nhw gyd yn deserfio ennill. Dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud bob dim allan da ni wedi gallu gwneud a da ni wedi cyrraedd bob target o'n eisiau gwneud. Ond yn y diwedd y grŵp nath ennill oedd Boys in the Band o'r Ynysoedd y Faroe.